Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ, mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ January pa 15 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 84 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 5 leh 6. Chiˇ mvuh liꞈ 84 awˬ tawˆ ehˉ 5 leh 6. Nawˬ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a ve chaw leh Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Yawˇ hui lehˬ, goˇ jaˇ ve baˬ hkaˍ lawˬ hk'oꞈ htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, lawˬ hk'oꞈ oˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'a biˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ naꞈ laˬ ve mvuhˇ yeˬ lehˬ, lawˬ hk'oꞈ oˇ ve hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ po maˇ maˇ cawˬ la piˇ ve yoˬ. G'a hpanˍ k'ai tuˬ ve lawˬ hk'oꞈ shehˆ maˬ. Naˆ taˆ leh laꞈ caˉ vawˆ ve maꞈ yaˇ te ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ shiˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, shu g'uˇ suhˍ lo peuˬ leh yaꞈ k'aw g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ taw, hk'aˬ ve teˇ kaˬ, hk'aˬ ve teˇ ti awˬ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ lawˇ aˬ laˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve pa taw, g'a fanˬ toˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o, le chi taˍ ciˍ le leh meuˇ shaꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ kaˬ lo hk'aw gawˇ lawˇ teˇ hpaˍ, lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ, nyi mawˬ maˇ g'a kuiˬ, suhˆ tsuhˇ naˉ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o le mehˆ bvuhꞈ nehˇ ve, choˬ kaˬ lo chaw hpfuhˆ chaw teˇ hpaˍ vaꞈ bawˆ la ve yoˬ. Hpaw vaꞈ leh bawˆ la ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, liꞈ mehˆ nyiˇ nyiˇ lehˬ te leh bvuhꞈ nehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui naˆ taˆ ve chaw teˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'uˇ suhˍ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kawˆ jaˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ chi hk'e chi hk'e ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui htaꞈ ca vaꞈ leh ca naˆ leh, aˬ miˍ shiˍ htaw poˆ la ve ca bawˆ hpehˇ la ve awˬ ti hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ kuiˬ chi hk'e chi hk'e ve awˬ ti teˇ hpaˍ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ti k'oˆ ve chi, a shu kaꞈ dawˇ mawˬ ve, a shu kaꞈ shiˍ ve chi pa taw, oˇ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hkiˉ ve kawˆ ve, lehˬ mehˆ shiˍ shaˍ tiꞈ taˍ nyi ve naˍ paw hk'a lehˬ na ve, hpehꞈ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e te boˆ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te bawˆ tuˬ ve, shaˍ tiꞈ maˇ g'a leuˇ, shaˍ tiꞈ maˇ g'a k'ehˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a cawˬ ve chaw maꞈ yaˇ te ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ shiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ jaˇ ve, hkiˉ jaˇ ve, g'a fanˬ jaˇ ve awˬ ti cawˬ ve hk'e le. Ciˉ kaꞈ maˇ fanˬ maˇ liˇ naˆ kaꞈ laꞈ k'aˉ hk'a te deꞈ hpfuhˇ a leh maˇ dawˇ maˇ haˍ te leh ha lehˬ hk'a g'a k'ai chehˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve chi awˬ maꞈ yaˇ te ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ leh uiˍ la ve, ngaˬ hui hk'aˆ k'aˍ liꞈ teˇ maˬ cawˬ ve, k'aˍ liꞈ lonˉ teˇ maˬ hk'aw lo naˍ k'oˆ cehˬ teˇ maˬ cawˬ ve, hk'aˆ lonˉ ca geuˆ a leh ngaˬ hui teˇ hk'aw k'awꞈ la ve teˇ yanˇ k'aˍ liꞈ oˇ ve g'a hpanˍ ve, chaw maˇ chehˇ ve naˍ k'oˆ cehˬ cawˬ ve pa taw kawˆ ve, yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ k'o tawꞈ kawˆ ve, awˬ naˉ tawehꞈ kawˆ ve, oˇ k'o kawˆ ve, oˇ gaˬ k'o mehˆ cuˉ leh ceuˇ g'uiˇ ve, g'aˇ hteꞈ ceuˇ g'uiˇ ve chaw awˇ nyi maˇ nyi ve, hpaˍ poˬ laˇ k'o nyi ma k'awehˇ lawˬ k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˇ hoˆ a laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai ve hk'e le ve, lawˬ hk'oꞈ hk'e le ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ leh, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ haˍ, teˇ shiꞈ zuhˇ zuhˇ te muiˬ leh ha lehˬ ha k'a g'a k'ai tuˬ ve, yaꞈ k'aw awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ti, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 23, 34 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Suˇriˆ chaw hui cawˇ hoˆ a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo maꞈ bawˆ k'o yawˇ hui g'aˇ kaꞈ, miˬ tawˍ kuiˬ lo bawˆ k'o yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ tuˬ mehˆ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ lawˬ a hk'a g'aˇ te a tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi chi ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve, miˬ tawˍ kuiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, nawˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca bawˆ e tcuh ve yoˬ. Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ Beˍhaˍdaˆ htaꞈ ca bawˆ e tcuh ve le, teˇ haˉ awˬ hk'aw chi teˇ shehˉ g'a tiˇ pehˍ piˇ ve, Aˍhaˆ awˬ co e htaˇ yoˬ. Jawˇmawˇ Aˍhaˆ awˬ co e htaˇ, G'uiˬsha Aˍhaˆ k'oˆ piˇ ve law, yawˇ hui awˬ ngaˬ hk'aw hk'oˆ ve G'uiˬsha ceh k'oˆ ve, yawˇ miˬ tawˍ kuiˬ chehˇ ve haˉ ca bawˆ e g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, teˇ shehˉ g'a hk'a peuˬ tiˇ pehˍ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, hk'aw hk'oˆ ve G'uiˬsha ceh tiˉ mehˆ, miˬ tawˍ kuiˬ kaꞈ miˬ tawˍ kuiˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui k'awꞈ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve G'uiˬsha teˇ maˇ heˆ. Dawˇ haˍ kuiˬ kawˆ kuiˬ lawˬ kuiˬ lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ sheh k'ai laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve lawˬ hk'oꞈ shehˆ maˬ cawˬ ve chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, awˉ lawˉ peuˇ ve lawˬ hk'oꞈ lehˬ, sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 84 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, baˬ hkaˍ lawˬ hk'oꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Baˬ hkaˍ lawˬ hk'oꞈ chi goˇ choˆ ve lawˬ hk'oꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve, chi suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ tcuhˇ tawˆ loꞈ e ve naˉ, Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'o mehˆ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve lawˬ hk'oꞈ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ ve lawˬ hk'oꞈ g'a hpanˍ k'ai ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ hui goˇ jaˇ ve lawˬ hk'oꞈ lo hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ ceˇ, lawˬ hk'oꞈ oˇ ve lehˬ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'a biˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Goˇ choˆ jaˇ ve chehˇ kuiˬ chi awˬ iˉ kaˆ hk'a biˇ poˆ tawˆ la ve g'uiˬ tuˇ cawˬ ve, nawˉ lehˬ ve daꞈ jaˇ ve g'uiˬ tuˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ naꞈ laˬ ve mvuhˇ yeˬ lehˬ lawˬ hk'oꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ po maˇ maˇ. Teˇ naꞈ laˬ ve mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ yeˬ awˬ uˉ ma k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui te a ve hk'a ve teˇ hpaˍ awˬ pon g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ ve hk'e le. Dawˇ haˍ ve, goˇ choˆ ve, teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ g'a k'ai kaꞈ, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ teˇ pawˆ hk'e hk'oˆ uˉ tcuhˍ tcuhˍ leh hpfuhˆ baˬ laˇ ve hk'e le. Goˇ choˆ ve chehˇ kuiˬ chi awˬ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ tawˆ la ve hk'e hpehꞈ leh, awˬ uˉ ma mvuhˇ yeˬ laˬ ve pa taw, mvuhꞈ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ teˇ hpaˍ nuˇ la leh iˉ kaˆ g'uiˬ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ hpaˍ cawˬ la ve hk'e le, awˬ bon k'awꞈ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ goˇ choˆ jaˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve, g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, mehˆ g'uiˬ htaꞈ shiˆ laˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ peu leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ cuˇ a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Lawˬ hk'oꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 1 te 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve aˬ hkawnˍ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ hkawnˍ k'oˆ ve chi awˬ tuꞈ ve hkanˍ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ hkawnˍ lawˬ hk'oꞈ tehꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo la leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍiˆ venˇ htaꞈ ca bawˆ e htaˇ maˇ g'aˇ awˬ lawn k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ htaˇ Aˍhkanˍ meh ve chaw chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, hpu shi teˇ hpaˍ ca yuˬ faˉ ve pa taw, venˇ yaˇ htaꞈ ca bawˆ ve maˇ g'aˇ. Oˇ ve k'awꞈ chaˍ nyi leh k'awꞈ tawˆ la htaˇ, Aˍhkanˍ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve lawˬ hk'oꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ hkawnˍ, Aˍhkanˍ lawˬ hk'oꞈ maˇ heˆ leh aˬ hkawnˍ lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ hkawnˍ k'oˆ ve lehˬ, tuꞈ hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ ca cawˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na ve pa taw, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. Hawˉsehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve aˬ hkawnˍ lawˬ hk'oꞈ lehˬ, dawˇ law kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 11, 28 hk'aw lo, kanˉ te huiˍ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ geh laˬ-oˬ, ngaˬ geh g'a jehˇ laˬ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw tuꞈ hkanˍ ve, dawˇ haˍ ve aˬ hkawnˍ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chiˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ jiˆ k'awꞈ laˇ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ nawˬ ponˬ leuˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ pa hkawˇ maˇ na leh a shu yawˇ a loˍ te k'ai ve mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ aˬ hkawnˍ lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo gaˬ ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ lo jiˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi ve g'a hpaꞈ k'ai tuˬ ve lawˬ hk'oꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 23 maˬ awˬ tawehˉ awˬ hk'aw lo, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ chi lehˬ, ngaˬ hui g'a hpaꞈ k'ai tuˬ ve lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a hpaꞈ k'ai-a k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ-o ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˬ hk'oꞈ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ puˍ awˬ pi awˬ pa awˬ e shaˍ shaˍ ma htaꞈ taˍ leh a shu htawˇ maˇ k'oˆ, ca ponˬ maˇ g'a ve lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo ngaˬ hui hpaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ le. A shu kaꞈ kawˆ kawˆ jaˇ ve, Oˇ, ngaˬ maˇ suh gaˇ sheˍ, ngaˬ maˇ k'ai gaˇ sheˍ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo ngaˬ g'a hpaꞈ k'ai ve htawˇ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve, nawˬ ve iˉ duˇ taˍ leh nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha laˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh hpanˍ k'ai chehˇ a ve, ngaˬ hui aꞈ yawˇ chiˇ taˆ leh hpanˍ k'ai laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui aꞈ yawˇ pfuhˇ a leh hpanˍ k'ai laˇ chehˇ ve, chi pa taw leh, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ yiˍ kuiˬ teˇ kaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ hk'aw lo yaꞈ nyi 15 nyi g'a ponˬ laˬ ve hk'e shiˍ, ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve lawˬ hk'oꞈ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve lawˬ hk'oꞈ g'a hpanˍ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hkawˇ a maˇ na ve pa taw ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ leh, g'a tuꞈ hkanˍ g'a dawˇ teuꞈ ve lawˬ hk'oꞈ g'a hpanˍ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha geh teˇ geh g'a hpanˍ k'ai cawˇ ve lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ le le htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ peuˬ. Shaˉ naˆ kanˉ ngaˬ hui maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, sha hteˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, company, บริษัท ve kanˉ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te k'o kaꞈ kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ shiˍ daꞈ leh, gui to ve, tcuh huˉ to ve, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo g'a k'ai htaˇ, Covid a naˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Iˉ kaˆ nawˉ po lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ ca e ve k'o kaꞈ, iˉ kaˆ maˇ g'a k'a tuˬ, maˇ g'a luˬ tuˬ, ngaˇ ca kuiˬ maˇ k'oˆ, shaˍ bawˆ kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˇ biˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ ha lehˬ leh pyawˬ tuˬ awˬ pon g'a te toˇ ve hk'a peu-eˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shinˉ nyi awˬ pon hk'a lehˬ gu taˍ hehˉ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a lehˬ yaw g'a maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ deˇ deˇ, kanˉ te tuˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Ha lehˬ biˇ ve daꞈ biˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ le htaꞈ hpanˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo nawˬ hpaˇ maˇ geuˇ chehˇ leh ga laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve htaꞈ cuˉ taˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma sha ha lehˬ ve hk'aw te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh na laˇ piˇ-oˬ meh. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpaˇ leh co co uiˍ peuˬ chehˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a meuˇ chiˇ mvuh piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ kawˆ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ peuˬ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ kawˆ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ peuˬ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ha pehˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawˇ hk'aw chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a meuˇ chiˇ mvuh piˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ kawˆ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ peuˬ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh, co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ co co yiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, co co chiˇ mvuh piˇ-oˆ. K'a muiˬ kawˆ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ miˬ cawˇ piˇ. Yawˇ meh htaꞈ chiˇ mvuh co co yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh.